Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mga ramoti ate-ate doho pikiran mo nabi. Marhite-hite Kristus Jesus tuhatay. Amen. Hamuna kadamang dainang hahanggit ko pinaribot di bagasan guar ni Tuhata Jesus. Atik tanga pala si Kopi Tapazupang tanggal 27 Februari i. Hulaki maju satokin patadahod diri nami. Kami padita Banner Siburian. Inata baru ni Rajai baru siagian. Jala di basa-basa debata tu kami opat danak. Jala opat sa bawa. Dahil holan inata do inanabaga ijaw nami. Ala dangadong saingan. Jala mauliate ma diaka amatay nata tu palong kota mueson na hadir. Jala hiday sodo amata Effendi Muara Sakti Sibulun. Rapdo inang welcome mamang tu Sudirman. Jala nasida tongon waeng ketua yayasan Universitas Akabipino Mensen. Di benar minggu nasida isorra sa sudiru hita manangyakon. Sa marguwa mangon lahu manguduti ulaw ni. Horas madita sa luna. Berita nauli sumodangi rohar ho ngulut taganub. Huzahaman atar surat di Pesalmen 27. Mamukas yan na sa darudionom. Songonom mahatama. Jahubado panodangiku dohot hatuaku tung isema habiaraku. Jahubado partanobatuan ningoluku tung mida ise maau biahaton. Molo tung ro akka parjahat mangarong-rongaw na yung mangatos siwuku akka si sosak au dohot akka musukku gabi martinggangat dunasida jala marrageyan. Nang pe marhorotoron parangan akka na manukum au dang dihabiari rohakku. Nang pehehe parmusuod do pahau say posdo rohakku disi. Sada donang hupangidohon siya Jahuba, say ido hulului. Nang miyanaw di bagas zoro ni Jahuba, sa liling manguluaw. Paida-ida hinadinggan ni Jahuba, doho mamikiri ganup sugut di bagasad joronay. Ay diodingi doaw di bagasan udung-udung na di ari hinamago. Di tabunihod doaw di partabunian ni udung-udung na. Tudolok partanobatoa doaw di panakok. Asa madirgak uluk kumida musuku akan humaliangaw. Jadi pelehonok kuma di bagasan udung-udung nai akka pelean puji-pujian. Maredde ma'au huhut mamalu parhinaloan mamuji Jahoba. Ima sahana. Huria na hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Jesus. Tapuji Tuhata nungatol hasita tuminggu reminisiri sadarion. Na majuhon say ingot ma akkadinggan ni basam. Boy doon manebak dua pangidoan. Sada mangido tu Jahuba. Asa nakpe kadong biyak kahagaliot tak kadusat ro di hamamagota. Alay tong dingot Jahuba deng kabasana tuhita
ubalga dengan dibasanay tumibakon akka dosata ng hazahatotta. Alay paduahon ima siyanhita tuadupan ni debata unang gabi zol makana suramar ningot dengan dibasana. Unang gabi hirazol mana sumar ningot lagu manang matsuadahon salut na pabenan ni debata. Asa unang gabi lupa hita dung bosuran di dengan bahasa ni Jehovah. Asa unang gabi lupa ingatan akka na majalo asiyasi ni Jehovah dito nga ningoluna. Seperti jargon yang sering juga akhir-akhir ini agar kita bangkit melawan lupa akan segenap kasih karunia yang Tuhan berikan bagi kita. Lau sobar may hamwak kadamang do day nang hahanggi ko pinaribot tu tema ni minggut tari ministeri na majuhon asa sudihi ta paydaida hinadinggan ni Jehovah supaya kita menyaksikan kemurahan Tuhan. Jangan menganggap sepi, tapi menyaksikan kemurahan Tuhan. Odo na ni hatid dakon ni si Daud di turpuk na tazahon. Tutu konteks ni turpuk tau dang raja do piba na hati-hai. Alai sira anak buah ni Raja Saul do piba na. Jala Raja Daud adorak raja betul-betul dianggap bahwa Raja Saulon among nga si hormatan na. Di bahani dang masuk tu rohana, buasa sada raja na ni hahulungan ni rohana ini, say marhortoron laho mamunui bana. Say marsakap na yang membuat hosana. At sugari siya musuh ini an somal doi. Alay mo siya namong nga na ni hahulungan ni rohana, siya na ni hormatan na, ro odam-odam lahu mamunuy bana, lahu mangago hosana, daktar zalosa. Hamuak kadamang dohod day nang memang dipatorang go kecemburuan ni Raja Sauli tu si Dauton. Naso sanggup bersaing majalo masa depan generasi muda si Daud. Laho pasorin generasi tua si Saulon. Dengan meredede makazolma akasong leader meribu-ribu memang diteluhur Raja Saul. Alay marloksa-loksa diteluhur Raja Daud. Dang terzalosa seorang anak bawang bisa mengalahkan lebih dari ribuan. Padahal Saul itu seorang raja. Maka kecemburuan itulah yang membuat Raja Saul nekat untuk menghabisi nyawa Daud. Oma borakna karena cemburuan. Dangadok pola kecemburuan non. Tolema hola sebatas sidui hinda rupani tidak. Alkitab menyaksikan kecemburuan itu selalu berklimaks kepada pembunuhan. Ahamanian cemburu ni si Kain mida si Habil. Ala tiur tigor pelian na do pak gijang. Tikisikola minggu hitai go barhod do timus nai tigor tu gijang. Dalas manyar rohana mulodoho angginay di jakod de bata pelian na. Alay daktar zalosa. Pengiburu ni sahat tuna mengodam memunu anggina si Habili. Anak muda juga sekarang kalau cemburu pacarnya, ya bisa juga direncanakan untuk pembunuhan. Bahkan mutilasi.
Dirak si pelihara kepiakana cemburuan. Hasisigan hamamau dangarong gunana holan hamatea duanggo jabbarna. Hamuna kadamang dohot dainang di minggu tau dijauhi tapaida-ida dengan bahasa ni Jehovah. Dang fokus si David mernida kecemburuan ni Raja Sauli. Alai dia lihonibana itu perhatian mernida debata gabedo paida-ida dengan bahasa ni Jehovah. Adong matulu hapataran ni Zolma na marminggu reminiscere na paida-ida dengan bahasa ni Jehovah siat turpuktaon. Mulu tapamanat dia ya sada ro dia ya tulu perzulu idok Jehovah do panodangikku dohot hatuauku. Dungi bagian demangi idokon benteng hidupku, my castle. Jehovah do panodangikku dohot hatuauku. Di jauh de bataro hita asaboi ta paida-ida dengan bahasa ni Jehovah memang ikut di bagasan hati urod do rohat tabi habor syauta pernidatta do lanasi. Emolo golak bo behabe non mernida dengan bahasa ni Jehovah. Bo mulak musetuak kahasi pilibiguon. Awala perhuta-huta doau. Adong perperangin dan diso di tengah huta dohot. Suborong-borong tak adong rate permida dua musudi. Jadi kisik kola minggu au hingot dodong parinang udaun hasad daran. Budi pernah tengok hasad daran nanti. Dari romaka sumingi na toima tapangi dozolo ahatonani opung. Dugi berpungu makan marahamarangi. Mendapat ton sumangot ni opunon hasad daran naon. Anggitik kisosonggo patong bigui. Ibo todo sadar. Ayah haro maksud ni amang hahadulion inna do. Alayala semaus ido opungin narupa ni. Saud na berodo si polisi. Songgop tu hasad darano. Alaya hamay do. Ay gulap puida hamung sudiin. Hape galak gulap pu strongking. Manang lapugas di hutat tatiki. Tang boy huida bohimu gulap puida inde mana. Awan nikir-nikir tiki sekolah minggu. Jelongang maka simingit naon. Ay bahasa ido gulap hape tiurdo. Gadi ada galak gulap pugas do lapu strongking. Imah ramu lebih godo hasad daranon natorangi pegabi gulap. Alay tro mangatus do sa resyan na sida madok pamati ma lapu gasi lapu strongking inay tro pamati matto. Amen o hasad daranon nunga ngati urbe wida ham sudi. Dung mate lapu. Imamolo akasumangot lohot akan ngulu dari bagasan hakulapon netiuri pe boy do gabi gulap. Ala yang go diturpukto didot na paidai dengan bahasa ni Jehovah debatado panodangikku jala hatuauku. Au yakin dongat tanah mangoplos pertalait gabi pertamax nang gulap boy. Dari saya unang madong sian hita sudir membedanon nasokonia te mertua maham wakka manginang mulai luas debata hita mengula di Pertamina alai haram ma anggona mga peloso-peloson. Au tiki preses di Kalimantan hucerita hamu justokin adong ko hasatok kutiki. Ilian gubernur ma pakyok ku mobil dinas Avanza. Jala pelak merah. Jadi bahan ini pelak merah tikikon
pertamax dotok pakeon. Desa nga do ibaga sa rohaku ay sukon na meturo man gubernur dah. Masa avansa kon mamake pertamax. Alay do aturan na biabenon. Jadi turha ma Tuhamu malam-malam hama hugat ti pala ni mobilog gabi pala hitam. Anggiak boy gatiyo gabi pertalait. Alay Roma danay Bapak Pendeta. Idok kokaw nang meragay usape gatiho pala ni mobil. Siya pala merah gabi palat putih. Pala hitam. Ba, mau mayaw ni kumatok tikya ka manginang merdusa. Behama minok kumangazaran na kokon. Aw sa diri madro zuzur. Hape aw mabahin pala merah gabi palat hitam. Ngatong balga hula dusaku. Hape tabigi-bigi mana marpudion 100 triliun. Ba, ya mangan aku marupani. Susanay hami masyarakat dibain nod donganon. Hape yang go salilengo marsinod dang gubuhin yot sudi. Jadi Jakarta Rawamangun udah gosonon. Mudah-mudahan madang ruas ni HKBP Rawamangun ni. Ay suga di ruas ni HKBP Rawamangun nga borak benon menyikapion. Dalaunang matong di Sudirman Medan ni. Ay persoalan bulon naman non lahu menyikapion. Jala jol makanagula botong na manggati miak sisa kilo gabi 800 garamon. O perong go cerita ng sautik. Ima tok kinabulod dohot petani beras. Petani miskin membeli minyak dari toke besar. Alai petanion menggadis borasna tu tokeon. Terdapok ma konsumen sehali tiki makilo minyak siat toke bulunon danggo sa kilo terjata 800 gram. Dungi muruk may bana tu petani beras anggoho sega bahong. Hola nalani ho susah sudah langganak ibeko pergaru sau. Dungi aha may dokon petani berason. Bapak, saya tidak punya kilo di rumah. Yang saya pakai mengukur kilo 1 kilo selama ini ialah minyak yang Bapak jual itu. Jadi saya kira-kira timbang jumlahnya besarnya, saya sesuaikan dengan itulah Pak beras yang saya jual. Mertua maka per 33 nasopola memakai songon kilo ni parapat na diguari kilo siolo yazar. Wala kilo ni para patope oro do mangoloy azar. Mulu mamulu sami tikisian para patu syatar meloro kadangata orang barat hebat ya kilo orang parapat taat sama tuannya. Anggota kiri kilo lebih efektif banganon. Jadi merdengga basa matong per 33 on. HP yang di kilo di Jabu kurang. Alay di parapat di Nazulu. Anggo di Sudirman dang adang B. Ima mono golap. Alay debatama do naking marhite kesaksian ni si Dauton. Jahoba do panodangiku dohot hatuaw. Monorope ninna akaparzahat nang mangarongrong mga tosibuk dohok manosak. Di do dia 2 doho tolu martinggangan do akaparzahati. Merdebuan. Tersongo merdrama hita tiki sekolah minggu doho napusobulung itu napusobulung omma kembang api. Rom suruan. Begitu Roma jol merdalan merdebuan maka zulmai.
Dasong nido pengalaman ni bangsa Israel na nililili ni halak Mesir, dinalilihod Jehovah tunasida obun arian nai borngin merhite-hite api, anggo tu halak Israel manodangi do api on gabi tiur. Alayang go tu halak Misiron gabi gula bodida, gabi silo. Dak pala song silo nila pon yan rupani. Alay dang tiur di bereng halak Misiron api na binahin ni Jehovah tu halak Israeli. Gariada gabi gula po. Kalau Tuhan tidak menghendaki terang itu dipakai, bisa juga menjadi gelap. Ima parjolo hamwak kadamang dohot day ng paidaida dengan bahasa ni Jehovah, marhiti-hiti na makatidakon ibana do panodangita dohot hatuaota. Jalalakan kalima perpudi idok benteng. Mula kamata murado ita kupon lapatan ni bentengon nate. Kastel mula marcatur. Anggodunggo sejajar kastel benteng dua carupani laos raja pedohok mesa dak sanggup mengatuni. Ima hebat ni bentengon makastelon. Anggo kapar catur termurada woton ne. Benteng dia selalu bisa aman sepanjang dia dengan sejajar dan sadar. Paduahon molot tapaida-ida dengan bahasa ni Jehovah songo dia masih kapta. Tapamana mazuak kamangin ang salina dia ya opat idok naking disi sarero nang hupangi dohon si Jehovah say ido hulului dia may nang mianaw di baga sa zoro ni Jehovah sa liling manguluaw. Paida-ida hinadinggan ni Jehovah do mamikiri ganup sugot di bagasan zorone. Nang mianaw di bagasan zoro ni Jehovah. Sudah hita na bongot tu bagas zoro ni tuhat taon, aw yakir do na si holor hata teduh pakilalataro marminggu. Jala mago holso. Mulutung adok pesede dua na kangen-kangen rupani pintu masuk may asagay bilam teduh hita laho marsaur doh marminggu. Mago buban. Mago akan naborat doh lan akan nasi. Jala tahilala do muludung rohi tatu bagas zoro ni Jehovah dame tahilala. Manang narokyak perupani masih serbe nga namata do inate jebu. Alay rom situ gereja. Tiki rose jebu dua betsa na sida rotu gereja. Alay dumulak sa gereja gay bisa da sada betsa. Ala nunga dame di bagasan rohana. Jalak ka na masihol tu bagas zoro ni Jehovah pasti dihasihol yodo akka hasadaw. Tuksuadong gozol marotu gereja masihol adong disiaka pertukaran. Pasti masihol hita si marsada. Alay memang si zaman tunot tadotong na marminggon ay songondokon ni Martin Luther di dia hita pa zong gereja. Di situ juga kadang iblis membangun menaranya yang lebih tinggi. Iban na dong mago happy di gereja. Manang mago dompet tiki markur akay nata. Mudah-mudahan ma dompet holongi. Rupane. Alay mulutung adok pe dia ka gereja nasing anggo dihita baunang mabah. Anak-anak muda nakana merminggu nang dison. Mana tahu ada kadang-kadang pikiran yang seperti itu, jauhilah. Jangan sampai di rumah Tuhan kita melakukan sebuah keonaran yang tidak berkenan di hadapannya. Saimia na di bagas zoro ni Jehovah. Anggo di hati Indonesia anak boron dul-dul ngay boto ete, adong go edenyon.
diam di rumah Tuhan seumur hidupku, menyaksikan kemurahan Tuhan. Menyaksikan kemurahan Tuhan. Jahitan na minggu pe masih hol di bagasa jorong Jahoba maradame-dame sonang. Mula lang be hoti-hoti akan nasongon na hirana di duit rupani ba tapasonang be may akan manginangat tunga-tunga di Jabuta. Amat tape di rohana ma inatay at tungga. Inatay pe amat tayo ma di rohana. Unang amat tayo di rohani natay, hape inatay di rohana super. Mula amat tayo di rohani inatay di rohani amata, ba amat tayo pe unang ma pembantu do sekretaris di bagasan rohana. Sekretaris na katori rupani, adong gue non ninda rupani. Alam gue dihita tang adongnya ti. Patuluhon jala perpudi molot tapai dai dengan bahasa ni Jahoba, dia ayat 5 di odingi doau di bagasan udung-udungna, ditabuni hodwau di pertabunian ni udung-udungna. Ditabunihon, diodingi, dilindungi, disembunyikan. Tupa jojo dohita rana mardelanon ngamar-marahian, alai diodihod debatahi tadi si gabi malua. Jojo dongoluto sa sitong ngangul na sedang diodihon dilindungi oleh Tuhan. Murahia datu sata tersongon kanguru meloro neng bebiak rupani neng mamulgak anak ngi kanguruon itor maloro inongai manakui anak konai. Jadi ama manak konai dialah yang berhadapan bertarung melawan binatang buas. Manang songon inani manuk rupani dinaro leli nang mangalang anak kon naon siok-siok anak kon nai itu ko bahasa zoologi sian inang ni manukon. Nak subuta terjemah rupani alai di bawah do dia bahasa na. Itu mertewuni do anak imanuki tu gedek-gedek ni inonggai. Amam meman. Molorope leli neng manakup anak kon na hien, nga ama bi anak kon naon, alay inani manuhin rama berhadapan, bertarung, mangalo leli. Tudos tusongonido sa sitong nguluta na marminggu reminiserion na padayday dengan bahasa ni Jahoba, diodihon hita sa luhuna. Ditabudihon hita dihabong na bediyai asagabe menak tahilala jala sudap nang pernguluta dito nga ninguluta. Dungin na parpudi menarik go dia una di ayat onomi hamwak kadamang do daynang. Dinapaday-day dengan bahasa ni Jahobai ino ayat onom merdirgak ulukku mida musuku. Dang lepebe ibana. Nah, firman Tuhan berkata, kalau Tuhan berserta dengan kita, siapakah lawan kita? Molo Jahoba dodongata isema alota. Sebuah pertanyaan retoris yang tak perlu dijawab. Sebab dia yakin Tuhan menolong dia. Taso dia magabaran yon awal huberang sadaina mangopa dadanak na met. Alamena dadanahon dia bingan ni omak ngaon. Anak kono pe mangasangi do, hape tegulung go pe manatong. Ro pero panijolma nang mangururu dana poso-posoon, dia bengen ni umanon mangalo do ibana. Ala rap ibana dohot inunga.
Dia yakin tidak ada yang sanggup melawan mamanya itu. Kalau dia sudah sedang dipangkung, diopa oleh omakna. Nguluta pe sasitonga ganupari ganup tiki, ngula tongon diopa tuhatai duita. Di bahini dirgak ma si majuzukta. Aha pe holso makawanginang. Aha pe lungun neroham. Bahkan anak-anak muda sedih belum punya pacar juga. Tetaplah tegak kepalamu bersama-sama dengan